nangcham chedet nai ma. Nang pangcham nang nai nang mesen nai ke. Nang bang komentu achiklo pen komentu aningkan pen aphan. Nangphan nangjinso thu na. Than tha to. Nang yong kompor nin thang nai la. An pi ne than pi. Chethan he. Pon nai nama. Chethan no. Chethan phi phi noi he. Chethan no guna ri do. Chethan no kongoi na kongoi. Nangli hala Jeet pu asar bor lo ke dei. Hala. Nangli men than ponji ma? Kamra Tisso. Kamra Tisso, labangso aphuthak nangli pisi pu ponpo hala Jeet aphan alam abang ke? Neli kepuji alam abang ke athe pima reng-et amonit pena apotsi kachidunji aphan abang ke neli ta kepu thekji. Te saru amonit apotsi bang konat le do, nare dam apotsi labang ke mo ha bang theklong bang ling tame mo, neli risk avelo labang ke. Neli risk avelo. Ante hem vang pulo tangte nangli chak lang ma chak lang? Neli ke chak chelo, athe neli su puita neli ke chekam kelo. Labangso aphuthak kan tangte hala pamo. Teronpi pu achiklo lo ke dei. Kalang. Nangli jirpi apok lo ke dei. Kalang. Non alangli keso pusi pu alangli hospital si do, labangso aphuthak kopisi pu ponpo alanglitum la ke, sinang silang nangji pu tong pu ponji ma, ma tangte rong asor aphan tong nangtum dai tut pi kangji. Nelitum abang ke pudamji abang ke non nelitum ke Jeet Tisso abang aphan abang ke nelitum abang ke nelitum ahin abang ke neli me ta kalilo, nelitum pen ke hang ta kalilo. Lapusi nelitum abang ke alangliphan abang ke nelitum nahok le dos tame nelitum abang ke accept pon lo. Pon lo. Tangte hala keso aphan abang ke nangtum pisi pu ponji? Keso aphan abang ke nelitum pini emergency pen ma nelitum aphan keso kelang ponji aphan abang ke nelitum akenangsot nangji nelitum aphan. Tangka poisa ahin pen bos. Non. Aporial atum nangkelang do nai patong nang pu ma. Tangte hala non sodet pen la alangtum non dada gaonbura hoi mate rong hoi mate alangtum porial hoi pen hadak hospital along nangkachihumri mate nangkachelangdun dolo ma? Ave. Ave. Tangte labangso aphuthak ke non alangli areng ke sodak lo hala Rinu abang ke. Lasi non abang nangtum nangchelangdunvek nangji pu tong puji ma mate pisi pu ponpo? Seta nangchelangdunji lapen tangka poisa kadokave ta nelitum aphan khorot pidun-e nangji. Anpen non pini kevang akhorcha kadokave ta nelitum aphan pidun-e nangji. Anpen nimarli asong atum aphan an sitame dak rong pen pusitame alangtum ahin pen kadokave akerap pipon-e nangji. Oh. Hini kechekak dak hala Bondona pu chiklo ke nangli henlo ke dei. Kalang lo. Tangte hala pini labangso meeting along mate labangso meeting mane la so-arlo asong ladak kevang aphuthak hala Jeet Tisso pu abang alangli abang avedet pusi pu. Alangliphan, alangtum aphan nangli pisi pudunpo? Alangli ke neli me lo. Neli me akleng lo. Puvoiphit setame neli kepudunji pu alam abang ke lapulo. Alangli abetai betai lo ave neli me puvoiphit seta. Alangli abetai betai lo rong aphan, rong mekar aphan, gaonbura aphan, lapen aporial atum aphan, amahang kejor lo. Pini ta alangli pen ajoksi, pini ta nangkeprung sai lo. Apotsi neli ahin pen abang ke neli ke so-arlo ahin athu aphan ta jonai lo. Lapen ke asong kaprek atum aphan ta jonai lo, neli ke ladak theklongledet nangpo pusi neli ke chechak dak lo. Atheke nelitum alangli ongsar atum aphan, lapen aporial atum aphan, lapen ke rong rup agaonbura mekar atum aphan, sob aphan ta alangli amahang kejor avelo. Laso apotsi la alangliphan ke nelitum accept selo. Lapen ke alanglitum majok le theklok seta kopisi viji ma, vinon pusi neli ahin pen abang ke chechordun dak lo. Pini labangso chetai along pen sitame. Nangli men ke puni? Renuka Teronpi. Renuka Teronpi. Tangte pini dak Nilip so-arlo asong pen nang dak nangkehumri along, nangtum pinangso kachekak pu laso aphuthak nangli kopisi kepu kang, kopisi kepudun kangtung pu laso aphuthak nangli puji ma? Pusi ke neli kaisi ke laso amonit aphan theklongledet nangpo. Lavi ke ong ong lo. Non pen phong thom an lo. Lahin ke laso amonit pen chetong nangne lo, chekak lo, chekak binong lo. Tangte nangliphan nangli reng hu nang pehu nang kapaso do ma? Chu pensi bu oi lo. Chu ke kiri mo. Laso along nangli amek asin non do ma nangli along? Nangli phu along do di. Nangli phu along si nangtheng. Dala. Ya, arong ke nangtum arong konatsi kepu konat lo ante? Borlangso Daplang. Borlangso Daplang di. Labangso apinso amen than-ikji ma? La ne kopi amen ma? Kali nangli chor amen. Nangli chor amen. Jit Tisso. Jit Tisso. Nangtum pen aso kachipuhong along la pine alam kachiphu along nang kopine do ma laso aphuthak? Pen aso kachipuhong kecheng pen nangtum lason akhotona kachetong pen. Chiphu kecheng ke la ne hem arlo masi neli chelongdunlo masi netum chipuhong-ik dolo. Akaprek arloso enthudet. Korpo piso po aphansi che-endetlo, korpi hai che-endetlo. Non ke halatum ta non hem Korpo ta thithele. Tangte non halaso pinso ta hem si do ma non ke ante? Nangli chor vek abang pen. Neli chini-ik dal neliphan nangtheng nangthom ma lang kajuilo. Nangliphan abang ke damnon. Pujar le. Ta nangtoite nangtheng nangthom ma kajui. Chu nangtheng nangthom ma kajui. Kebi ke kopi aphansi nelitum so-arlo asong nelitum kevang nangkok atheke nelitum jo laso ahomoisa sitame na Daplang along sitame la kache-en kachedo atum sitame alanglitum aron re pensi nelitum dak Daplang along sitame vang nangkoklo. Pi apotsi nelitum vang nangkok atheke lake rong asar atum sitame kangsai kechok damde apotsi nelitum so-arlo asong pen sitame nelitum vang nangkoklo. Athema lake nelitum so-arlo asong pati keheno dak along ke nelitum ke langding masi un-e. Lasi non la kache-en kachedo atum sitame alanglitum akorpi hai lapen atepo hai la aron damdedetlo latum. Lasi nelitum ke non apinso sitame dak pen katjuilo. Lasi nelitum ke la nangchok chitik ke nelitum ke iri masi iri re so-arlo asong pen ke. Tangte hala pamo dak arong pen ingsailo pu labangso aphuthak nangtum aphan nangkethandun do ma gaonbura atum pen? Gaonbura atum abang ke lapusi nelitum aphan nangchethandunlo. Oh, la alanglitum laso ajo alanglitum chingki chethanlo. Lasi choklo pache-enkok na, lapulo tangte mesenlo pusi rong asar abang ke ningje ronglo. Lasi lake aron damdedetlo. Lasi nelitum ke nangchonche tik ke nelitum ke laso aron ke nelitum ke ot, mane ot thipji nelitum ke. Tangte labangso aphuthak la kache-en kachedo atum ke kopi koson pensi alangtum kachephusi aporiyar ma mante alangtum koson pensi kachephulo labangso aphuthak nangtum than thulang. Atepo hai lapen akorpi hai. Apok-etlo. Angjar ta kali apok-et. Lasi laso aron damde an abang nelitum ke lake ot thipji nelitum ke. Tangte arloso la hala kachomatha vek arloso abang la sitame ladak do ma? Do. Kethanlo. Tangte la arloso kachomatha vek arloso sitame ladak kachingsai along dolo pulo. Hala gaonbura atum kangsai aphuthak lapen labangso arloso aphuthak nangtum ning ingsamse pu tong pudunji ma mante choklo pusi nangtum Nilip nimarli asong pen nangtum pisi alamthe yok kejongdunpo? Nelitum Nilip so-arlo asong pen ke laso kachingvai ke chokche pusi nelitum ning samse. Tangte halaso kachingvai ahut la alangtum la Daplang along gaonbura atum lapen mekar melar kachingvai ahut alangtum la lo kachetokpon mante isi aron kachetokpon do ma labangso aphuthak? Alanglitum laso lo chetok sitame aron damde pensi chetoklo. Aron damde. So, lasi nelitum abang ke ning samse. Halaso alo chetok ning samse. Ning samse. Halaso chingvai kopi alamthe si kacheparai labangso aphuthak, laso alangtum kacheparai aphuthak nangli thanbon lang ma? Nangli Daplang arong along agaonbura lo ke dei? Kelang lo, Daplang Sar-et Tisso arong agaonbura lo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Robinson, neli kur Tisso. Tangte labangso pini labangso khotona, Nilip nimarli asong pen labangso ladak nangli hem achetai along kevang laso aphuthak nangli pisi pudunpo? Hala jitu pinangso kachekak aphuthak. Puta mane lapu jalo ho. Hala puta ke hala che-enkok abang ke puta apiso do, ha puta apenan do. Laso angbong hala korpi tipi si latum angbong lam dokoklo. Lam dokoklo. Tangte labangso aphuthak ke lam dokok aphuthak nangtum kachingsai pon aphrang adhu dolo ma? Aphrang adhu dokoklo, ajo apor chingvai ponlo. Chingvai ponlo, amatsi hala jitu keche-en chedo atum, akam choklem vek atum abang aphan hutlo, nangtum aphan nangchok tong nangchok nangji ma, nangtheng tong nangtheng nangji ma, nangpathi tong nangpathilo nangji ma pulo. Itum hala kechoklem vek atum abang nangchethaklo, netum ke chiti chedo chevar avelo, netum ke che-enkokpo, banghini aphan ta enkokpo, pu aphan ta langpo, pu aphan ta langpo. Tangte hala apinso abang konatsi kedo lo, pini labangso nangtum along do ma? Dak nelitum along ave. Alangli konatsi kedo lo? Labangso aningve chingvai pen aningve mamat, laso aningve, labangso aningve chingvai aningve abang kedolang lapen ako akorte abang vangthulo akorte. Laso nangkachebojai pu ke bang homa latum abang chebong pupru masi, laso aningve pen mat theklongledetlo. Theklongledetlo. Tangte non theklongledetlo pu pini Nilip so nimarli asong pen ke bang ta theklongledetlo. Nangli mata pini theklongledetlo pulo. Non alangliphan nangkachiriji nangtum kopi pensi nangtum chiri damji? Labang ke neli ta, neli ahin ave, neli ahin, neli risk ave, athe alangliphan ke labangso apirthe pen theklongdet alangliphan ke thonti thormarlo. Lake neli mekar ta kalilo, neli korte ta kalilo, neli muti ta kalilo. Lasi so-arlo asong ahin atum aphanta choningri lethotlo. Tangte la alangtum aphan so-arlo asong atum aphansi nangtum kachonai. Lapu hisap lo ma? Tangte rong ta pavang longlelo. Rong ta pavang longlelo. Chak chelo. Chak chelo. Laso amonit inut aphan abang ke neli mekar ta kalilo, neli korte ta kalilo. Tangte hala kachomatha vek abang ke nangli korte apok? Neli pesar asopo. Amen thanponji ma? Jit Tisso. Jit Tisso. Rong atum non pini Daplang Tisso rong an vang nangkok athe ke rong asar do, rup asar do. Sitame rong asar kangsai, rong rup asar kangsai kechokche kelere kedokok karjulong pen ajoksi pini apor ta nelitum dak an vang nangkoklo. Athe atipo hei apok, akorpi hei apok ke kachi-en aron ave ilitum Karbi akhei along ke. Athe atipo hei ta apiso aso do. Ako hala akorpi hei ta achor alok do. Tangte laso aron ke rong asar non kangsai tang bang 16 alanglitum arat do, asuhi do. Ante alanglitum kachidon non ke kosong thek ma, laso alangtum kachidon nangthek along nelitum ke kroi thekthe, labangso pinso Ajit Tisso aphan, lason akorpi hei aphan kachi-en aron ke nelitum ke so-arlo asong atum kroikre, lapen nelitum ke laso so-arlo asong atum ke ot tanglo pulo tangte laso chundet te nelitum ke kroikre. Athe akorpi hei apok aphansi alanglitum kepachi-en toi. Alanglitum bang 16 arat atum suhi kechipi toi. Laso karjulong pensi laso aron chokche pusi Nilip so-arlo asong atum nelitum kethursi pini ladak Daplang Tisso rong an kevang. Lasi Karbi Anglong arat atum anta langtha, laso aron chok ma, chokche ma, nanglitum laso birta along lang pen nelitum aphan comment nangpiduntha. Athe la nelitum so-arlo asong atum kangsai, labangso aron chok ma chokche ma nanglitum ta pinap pinap dek apor theklongji. Nelitum kechokche theklor apotsi nelitum pini ladak vang nangkoklo. Atipo hei pen akorpi hei kachi-en aron ave, pen apei apok, apo apok, korte te apoksi latum ke akorpi hei aphan kachi-en pu ke nelitum ke so-arlo asong atum ke kroikre, kroidam un-e. Lapen Jit aphan, Jit Tisso aphan longle tik ke laso kachisong nelitum kroikre. Athe la bang 16 alanglitum a-risk chi-en nangji, akeso abang aphan sitame alanglitum si chelang nangji. Athe alanglitum api aphan langle, apo aphan langle, akorte aphan langle, amuti aphan langle si halabangso ningve alanglitum chingsailo. Ingsailo, Teron asor aphan ta hanghe, keso asor aphan ta hanghe si la rong asar atum chingvaisi alanglitum akorpi hei pen atipo hei aphan pachi-enji. Laso aron kechokche, laso aron langno keklem kehingno si nelitum Nilip so-arlo asong pini ladak Daplang anta nelitum vang chepaduk nangkoklo jo. Tangte laso ningve kachingvai la pu arloso aporiar aphan ta, arloso aporiar aphan ta kehangpon do ma, tangte hala areng aso dak hala Teronpi aklengpi abang aphan ta hatum ta pilo ho apo lapen achiklimar atum aphan kehangpon do ma? Kehangpon ave. Ave. Kehangpon ave. La Teronpi aphan alanglitum ladak ingsai-et pen aphi lo, akorte te abang ako laso aron kechokche pu kechipu ajoine masi la Teronpi aphan ta cho pen pulutlutlo. La apinan apok abang akorpi hei aphan kachi-en abang. Ora abang cho pen pulutlutlo. Cho pen pulutlutlo. Tangte ladak arong gaonbura aphan nanglitum la angsong kepa, la rat kepachiniji aphan la jitu Daplang arong along agaonbura labangso kangsai chokche aphuthak nanglitum la angsong kepaklangponji labangso aphuthak. Party cho pu neli te atum abang ke vang-etlo, ke neli te pohai abang ke vang virek. Mohari klan nami pusi than tekang ta ho. Amang ke nelitum anatthu si vang ronglo. Anke hapu anatthu ke chebedundedet. Anke pinsoso abang neli so, pinsoso abang ta laso ahut film kelangdunpo ma vang virek neli ke. Neli so pinsoso abang vangvedetlang apotpo ma hem chingkir kedetlo ahok pen. Hala pinsoso abang vangvedetlang. Amang ke mo pavang nang nang-ik vangvedetlang apotpo ma hem chingkir kedet. Anke te pohai abang si vang ronglo. Anke the-ang vaklo, theklok long ke lapulo. Neli chokchedetlo laso angdeng abang December, abang January, ning arong bohong arni abang ning karong ilitum itum ke chibohong chingchekpo pu mate aphan ta thanthedetlo. Tangte labangso ahut kopi ta pusi nangli than me, hala nangli te aphan hala aklengpi aphan than me. Nangli kachethan pon ta ave ma, ba nangli kopi athesi nangli kachethan ponpedetlo labangso aphuthak than ponji. Neli la pedak ke January arni ting-ai chibohong chingchekpo, neli mone arni kangsam ke nete aphan ne thanjoipo, komat neli thanthedetlo ahok pen laso adak.